Sì, ancora, cosa te disi ste bue, eh? Fa so che no ti ghe xe, però mi faso a parte, capito? Yeah. Bird's nest pubic area. There, you guys. Okay, where's the bookstore? Scusami, stiamo andando alla roba della acqua. Chiesa? time. So that one was 115 trade. There's a very good artisan chocolate shop by a Venetian lady that's unique. Là dove sei tu non è entrato da nessuna parte. Magari sarà venuto quello con gli artefatti che l'avrà sguardato. Qui in fondo, magro. Tutti gli altri qui. medaglia, eh. Yeah. Oh my God, it's nice. Die laufen ja auch in der Gegend alle mit Eis. Was machen die jetzt? Questo è per mia nonna. Nonna? Ma mi gira i... Dann meine Frau wieder, alles so in die Richtung. Dopo m'hanno detto, ma non sapevamo che le... Dai, le mutandine, Mi ha avanzato da Natale, siamo a settembre, vai. Ora lo zio non ha più soldi, quindi. che no capiso. I was gonna go down, recommend we go down and then up the other side. Sì. Cusì invese, cusì. I was gonna go down, recommend we go down and then up the other side. Natale more in the historical house in the little canal. We are come back. No viene, no viene. So, willst du einfach schnell? Che questa te ricordi? No. Pensavo esserme una persona inaffidabile. Cosa che vedemo dentro qua? Santa Maria. Punto di riferimento. Avevo dito sì. I do not know, need I the cow or do I need the Esel? One is missing in my, but this would be exactly, I have no Kamin, so I can buy it. Prima che gera sul ponte dei Sete Venti, pasava un barchin, caciapesca. Vabbè, allora se fosse appunto il 1° di novembre. Perfetto. Grazie. Merci. Pas les revendre, il faut que je me débarrasse. Eh, pinadala na ako ng bagong puno, eh, parang ano. We were in Disneyland. Ah, mi ricordo assolutamente.